film se radi o našim sportaši koji ljudi ne znaju u stvari. Mislim, znaju za Modrića i Raketića i za drugih, i Bogdanovića, Košata i Janic, ali što se tiče vaterpolo, ljudi znaju da su uspješni, ali ne znaju kako se zovu, ne znaju kako izgledaju, samo znaju da su kapice u vodi. Prvu utakmicu koju smo snimili sa Crnom Gorom u Zagrebu, izgubili su. I oba smo mi bili krivi za to. I znam kad dobro ide, mi nismo tu, a kad je loše, onda smo mi krivi. I to sam znao unaprijed da će se dogoditi i je ispalo tako. U početku se nisu bili nisu nas baš najbolje platili, ali kad je završilo, onda su kao rekli nemojte ići, ajmo dalje. I ako su najveće zvijezde, Michael Jordan i LeBron James ili su vaterpolisti u Hrvatskoj, to je sve isto. Mislim, sportaši su sportaši. Nikad nisam ni bio u Puli, kamoli na festivalu. Pa oduševljen sam, baš super je, baš mi je drago da sam stigao i vratit ću se 100%.